Assalamu alaikum guys, loro duniyar kune kune zedún ar mozlum Rohingya maa boin asó beggúnore añár torfóttu salam. Ar ei video gorónor moksod óilde dase mani decór bútore Mondu nari sokor yó mazé tagos de bái, edin na dase mani átiyar dahái de, fistol dahái de, ó bái, toré hoidde bái no, toré ye foila gail di, ó bái, ya toré gail tail no dir, ó bái, buijjós né? Tui hoiyós more gail no de, mor maa bafore gail no de hoiyós, buijjós né, ó bái? Toi añárar uggwá Rohingya bái, ó bái, tuáñra dóri diyo de, íba mazé dase mani, tuáñra dóri do, hoke ebbe dóri no do. Ziba era tuáñra mazé ehón asé. Tóile bái, walla añárattú dase mani hoilla fari zargoi. Kiyólla híte hono ede hono business goitte giyé de no. Te hono fuisa hamaite giyé de no. Te hono laf goitte giyé de no. Te bana fura koumor, fura maa boinore zulum goijjé de yíanor bodola loibálla giyé de. Oke, ya dase mani aijja nara toré video, fura Rohingya dase mani toré galali gorí video agora banai, ekela tui fistol uggwá daháiyos, tui aró Abu Ahmodore galali goijjós, oke, tappa bái. Añí Mondur 5 lombor ekkuwa nati dilo noya farar, ó bái, buijjós né? Toi toré ó bái ar gail tail diyóre añára video agora tolla no banaiyum né? Toi tui ekkeda, tor ekkeda ehón dase mani video faiyí, oke? Tui hoiyós de kiyán hoilé mani dase mani more gail tail no dibo, híbare aijjó mari no fela. Mari no fela, era tuáñra mazé asé, toi tuáñra dase mani ar video agora no lamaiyó. Toi oke, thík asé, incállah. Añára dase mani video agora no lamaiyum. Toi añár hotágan háli tui juab diyais no, añár video fai baade tui dase mani juab diyais. Toi añára dase mani fura Rohingyare añí video lamai diyum, fura Rohingyaye tuáñr maa bafore galali no goribo, tuáñralla video agora no lamaibo, lamai dino, dase tuille dino lamai felaibo. Oke, incállah, añí yíanor zimma así. Toi toré ekkeda hoitá hoitó saidde, tui hoódde aijjó mari no fela, íba dase mani enda añí guccór mazé hoiyí de, ó bái. Tóile añí hotá hoitó saidde, ó bái, toré kiyán hoilé, tui zodi híbar dháke zos, no, íbare zeçé raikké eçé zodi zos dóile, tui añár loiyóre ekkená gorí, video call gorí añár loiyóre duiyar hotá hoó dibi, fúnor né? Toré dase mani añí tiañ 30,000 tiañ diyum. Uggwá ehóno nombor dibi, tui eçé honíkka loiyóre hono hotá nái. Tui añár loi contact gorí aibi, añár WhatsApp or mazé, añár TikTok or mazé añár nombor asé, tui añár loi contact gorí aibi, tui bana íbare zodi daháiyóre zodi ziañta asé de yián zodi tui añáre incállah dahái faijjós óile, añí Malaysia ringgit toré tiañ 30,000 tiañ diyum, ekkán. Dui lombor or mazé, era tottí zodi súrai baade añár báiyoré zodi tuáñra zodi eri di faro óile, añí Malaysia ringgit 1 lak tiañ diyum. Añí beggúnor loi fura Rohingyar loi añí goba gorí ore hoidde. Añí futiyaiyé. Añí futiyaiyé añár uggwá Rohingya báiyolla buli añí tolloi ó bái janji gorí de. Kiyán hoilé iín janji gorí de halloi. Bái ute fistol daháiyé de, toré hoidde no bái, toré ar gala ogera añára no diyum, tui añárar yíanga modot gor. Tui añárar yían mazé zaiyóre, dase íbare ziañta raikké yían mazé zaiyóre, híba ziañta asé de yián tui añáre dahái faijjós óile, video call gorí dahái faijjós óile. Buijjós né? Toré tiañ 30,000 tiañ gola diyum ehónor mazé. Baade híbare zodi eri nizaiyóre, híbare zodi nizaiyóre, añárar bái endinore dase mani gosái di faijjós óile, añí toré ar 70,000 tiañ diyum. Beggúne Allar loi wada gorí hoidde, tui zodi añár bái íbare zodi eri diyós dóile, añí toré ringgit tiañ, Malaysiar 1 lak tiañ diyum añí toré. Malaysiar 1 lak tiañ diyum, Borma zedún aiyé edún tui loibi. Yián añí tolloi wada, Allar loi wada. Oke? Tui añár báiyoré jannan boccíc gor bái, tuáñra, tui hoódde ki mari no fela, mari no fela bái, tuáñra zedún kucíc gorí faro. Toré de, toré de, baade da cáre farar ukkorare. Añár torfóttu aró azzur gorí añí onorattú maf sai. Oke? Tuáñra añárar yíanga modot goró. Añára fura Rohingya sogor fani añára rai no farir, raitta gúm zai no farir. Uggwá añár Rohingya bái íballa buli. Kiyólla híba yá añárar lagi buli giyé de. Insaniyot, zatte insaniyot nái. Te manúic udda, te insán udda no. Allaye hoódde hádis Kuranor mazé, kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ze uggwá kolma foiddé musolman, híbar dilor mazé tinnán siz bole táa foribó. Ek lomboror mazé biccác, dui lomboror mazé ekin, tin lomboror mazé muhábbot. Ebbáiyella ebbáite kolma foijjé de bái, ebbáiyella ebbáite zar dilor mazé muhábbot nái, te musolman de tattú Allah do nái, nauzubillah. Tóile ó bái, yíanolla buli hoódde, añí tolloi dase, ó bái, toré galali ogera no goijjum, añí tottú átot dufat doni, añára fura Rohingya, añára tottú maf sai. Añí tolloi wada gorí de, honíkare hoó no foribó. Tui bana añár TikTok or profile mazé añár nombor asé, añár loi dase mani tui contact gorí, íbar yían zai baade, video call gorí daháibi, 30,000 tiañ uggwá nombor dibi, ehónor mazé añí dase mani toré 30,000 tiañ toré diyum. Oke, Malaysia ringgit 30,000, Borma zedún aiyé edún mari diyum toré añí. Baade añár bái híbare nizaiyóre, añárar dase mani zin tonzim asé, tarár átor mazé tui zodi gosái diyós óile, Allah billah, Allaré wada gorí hoódde añí toré tiañ dase mani ar 30,000 tiañ, ar 70,000 tiañ diyum. Beggúnore 1 lak ringgit tiañ añí tolloi wada, Allar loi wada, tolloi wada. Incállah añí tor yián wada fura goijjum. Tui añár Rohingya báiyoré hámaha dase mani loiyóre tui eri di faros na sa. No? Assalamu alaikum. Yián tor de bái, añára modot saidde kiyólla tui nize bade uggwá video lamai de bade tui mari no felos. No? Yián mazé foto di de bái, toré hoidde no bái, tui añárar yián modot gorí faros na sa. Assalamu alaikum.